Everyone, welcome you all back to my channel. Welcome you all back to Tricia Omos TV, a place of reality, a place we create awareness for others to learn, and a place we bring other people's mistake to correct our daily lives. Thank you all so much for those of you that have subscribed to this YouTube channel, and for those of you that will be stumbling on this video for the very first time. What are you waiting for? Click the red button to subscribe and click on the notification bell to get notified whenever I upload a video, so you can come and check it out and know how to work on your daily life. Thank you all so much once again, my people. My people, another story don shele. Wetin dey happen? Wetin dey happen to our country, Nigeria? Wetin dey happen? Wetin dey happen? This thing called marriage, must everybody die for marriage? Must everybody answer married man or married woman? When you don dey inside marriage, you don see say the marriage no dey go left, e no dey go right. You no longer trust the man again the way you used to trust the man. Why you no suffer pack your load jejeje, suffer carry your life comot? Wetin come be this, husband killing wife, wife killing husband? Na every day we come dey hear kpeme kpeme for everywhere. This thing no funny again o. And all these women, make una remember say na people children be all this one, una just dey kill anyhow, eh? Una don dey do human being like say na chicken, una just dey carry knife, dey cut all the time. Wetin come be all this madness now? Wetin come dey happen for that our country? Wetin come be all these things? Women wey dey house, I take God beg una, I still bring this video make una take learn. This incident happened yesterday around 2 a.m., 2:45 a.m. in the midnight yesterday, 13th of February 2020. Where this man dey sleep, na the wife just carry knife, he stab this man, stab this man, stab this man till this man die. He just stab this man, stab this man till this man kpeme. They no dey do things like that, my people. Eh? Okay, they even say the man, the neighbor now, na come bring the news come out. He say na very jovial and lively man. If the man come back for work, two of them go dey crack joke. The man na very responsible man. The man no dey cheat on the woman. He no get side chick. He only dey tell the woman say make he repent o, make he repent. He dey preach to the woman. He dey preach to the woman. Na for the man to go inside room, go sleep for midnight. As he dey sleep inside midnight, the man don go deep inside sleep. Na this woman just carry knife, begin carry knife, dey chook the man, chook the man, chook the man till the man let go, till the man kpeme. Wetin come be all this one wey come dey happen for Nigeria? Wetin dey go on? Wetin dey go on? Marriage na do or die affair. Must everybody marry? Okay, even the worst part of it na wetin come even dey vex me inside the whole thing now. Na all these elderly people, all these old cargos wey don dey inside this thing called marriage for years, na dem dey do all this nonsense. No be even this young generational couples. People wey we the young ones suppose to dey look unto. Na una come dey zuo every day, dey fool una sef everywhere every day. Eh? These are elderly people. Eh? These are elderly couples. This one na people wey don dey inside this school of no graduation for many years. Now, and if you look all the people now wey don let go for this few period now, na people wey don dey inside this marriage of a thing for many years now. This man and this woman wey una dey see for this picture now, these people be like people wey dey newly marry. If these people now no dey count the years now wey they don dey together, e go dey go 12 to 15 years. Same thing with the other one wey die, wey kill him husband for north that day, that Miriam, abi na Miriam Sandra. Same thing with the other one wey put the another one still dey for social media wey I still see yesterday. That one, whether they say happen for Kenya abi for which country. That one, the woman just still pour him husband hot water because he find out say dey chat with side chick. Because he find out say dey chat with side chick, you just boil hot water. Na still Igbo man that one still be. That one just dey speak in Igbo there. He pour the man hot water from back. All the man back don peel. The one wey pee don pee, the sore don full everywhere. The man no dey even fit talk again. Wetin come dey happen, my country people? Wetin come dey happen? Marriage suppose to be for enjoyment, not be for endurance. If you come see say the one wey you come dey inside na the endurance own, you no fit bear again, why you no pack your load comot na? Instead wey you go dey take laws into your hands na. Instead wey you come turn killer overnight na. Eh? If na higher assassin or na another people kill this man, na you go dey cry. Why una dey pretend to love person wey una know say the marriage don tire una? This world is a free world. It's a free world. You have freedom to your life. If you see say wetin you bargain for no dey be like wetin you bargain for again, and you no ready to tolerate again, you no ready to stay with that man, my sister, my brother, make you pack your load comot in peace instead of for them to come carry your coffin comot na. Eh? Wetin come be this thing eh? Wetin come be all this one wey come dey happen? We know say yes, devil no like marriage. Dem no like where marriage dey, where they mention marriage. But must you give the devil the room to come use you as a vessel? Must you give devil the room to come sit down inside you, come dey operate inside you? Man wey you once love, man wey you don born for, man wey you don lay with, you just carry knife, you no come get fear of God again. Abi na another spirit dey enter una dey operate? See this woman face, na person wey see am go think say na innocent. Devil incarnate, devil incarnate, devil in human form. Life wey you no give, na you just take with a twinkle of an eye. Life wey be say no be you create am. If the man dey cheat on you or you dey suspect the man, why you no pack your load jejeje comot for the marriage? Must you die for marriage? Dem dey give award for the best wife or best husband on the earth, in this planet earth. How many award una don see say today they go say this award goes to the best couple of the whole world? Una don hear am? Why una wan die for marriage na? Why una dey kill people children like chicken and turkey na? Wetin come dey happen na? Na goat I bin know say dem dey use knife dey kill those days. Nowadays, na any small thing na woman you go carry knife. Eh? You go just get mind. You go get mind, father of your children, man wey you don already, wey you don see your naked, man wey you don come, man wey you don live with, you don come be, e come dey be like your brother, e come dey be like your sister, e come dey be like your everything. When you dey carry that knife, do you know you no get, cold no enter your body? When you carry that knife, cold no enter your body? You stab am once, cold no enter your body? You chook am two, e no enter your body? You just chook am, chook am, chook am, chook am. Make sure say you chook the man to the kpeme. Wetin come be all this one na? Eh? This one again na happen for Port Harcourt again. This one happen for Port Harcourt yesterday, 13th of February. And the man dey sleep, he don go deep inside sleep. This incident now where this woman for chook this man, chook this man na till kpeme so, na around 2:45 a.m. in the morning, early morning, midnight. Na this woman take do this operation. Wetin come dey go on? Even though na for COVID they for send you, you no tell them for COVID say this operation too hard for you to carry. Why una go allow witches and wizards, let devil dey take over una? At the end, una go dey say na devil, na devil, na devil, devil. Why una no fit dey resist that devil? I dey always dey tell wife, I dey tell women, if una see say you and your husband get misunderstanding, make one of una comot for the house, look for where to go. Before you go come back, if na 2, 3 days, na the man go come begin dey look for you dey go. Or if na the woman comot, the man come begin dey look for you dey go. If na the man comot, the man come begin dey look for you dey go. Make una take life easy. Nobody get the right to take person life o, my people. Nobody get the right, whether the man na your husband o, na your concubine o, na your side chick o, na your center chick o, na your chick sef o, you have no right whatsoever to take person life. You no get that right to take person life, my people. Make una try to dey use God. Make una let Holy Spirit dwell in una. Make una let Holy Spirit every morning. If you know say you be that kind woman wey be say you get hot temper, you get hot temper, you get spirit of unforgiveness. Because people wey dey fit dey do this thing na people wey be say their mind be like stone. They go dey pretend to be your friend. They go dey pretend to dey follow you dey laugh. But wetin dey inside them big pass them. Because who no be witch, who no be witch, who no be mami water, who no dey possessed? You no just fit carry knife on a very good day. You go just dey chook person, human being. You go chook am, chook am, chook am. You no come dey get sympathy. How your body dey do you? You go just chook person, chook person, chook person till the person go just let go for your presence. Ah, make una get fear of God. Na I take God beg una. All these people na people children na. Pikin wey don big like this for person family now, e no go, no be celebration. Wey be say woman go just take im life for inside im own house again. No be hotel, no be accident, no be motor accident, no be bike jam am, no be trailer jam am. Na you wey be woman wey e so much trust, wey e lay his life on im hand, na you come take the man life like this. Wetin come be all this one? Abeg, I take God beg una. I wan use this media take beg everybody out there. Being man, being woman, if you dey inside marriage, if you see say the marriage don dey get K-leg, if you see say the woman dey misbehave, you see say the man dey misbehave, una don talk about am, talk about am, e no dey work. Family don call una, e don talk, talk, e no dey work. My brother, my sister, pack your load comot. You must not die. You must not let go there. You no need to die there to prove a point. There is no award, no special judgment for marriage, husband and wife. Na every time I dey talk this thing, no special judgment for husband and wife. You no need to die for anybody, no be Jesus Christ. Jesus don already pay that price for us on the cross of Calvary so many years ago, which no one can do. Why una come allow people dey take una life like chicken and fowl? Eh? Why una come allow people dey take una life like say na tolotolo una come be? Eh? I take God beg una, anybody, being man, being woman, if you dey into relationship, you don see say na beating, nagging come be the order of the day, and you come be say the woman or the man wey you marry be say any little thing go dey scatter everything wey dey house, e go dey threaten you with object, e go dey threaten you say e go kill you, e go kill you, e go kill you. Even though na man dey tell you, na you dey tell man. Abeg, make una run for each other, because that mind wey una don dey already dey have all those kind things, those kind thoughts don already dey dey una mind. One day like this, una go fit execute the plan. Abeg, if you dey into marriage, you see say every day na una dey fight, and if una dey fight, the man go dey tell you say, "I go kill you, I go kill you," or the woman go dey tell you say, "I go kill you, I go kill you." My dear brother, my dear sister, run for your dear life. There is no award for marriage. There is no special judgment for marriage. There is no special certificate for marriage. It is a school of no graduation. You can never graduate for marriage. I take God beg una. E still baffle me say upon all this social media review, these things wey we dey see for social media every blessed day, we no dey learn. When we wan come take learn? Na when Jesus don come down from heaven come judge the people, na una wan take learn? Abi when una reach heaven, na una go come start to dey learn? The one wey una no learn for earth, una think say husband and wife dey for heaven? Abi una think say na there una go make amend? I take God beg una, make una change una way. Women wey get evil mind, wey be witches and wizards, because who no be witches and wizards, who no be witch, we no go fit get mind take go do this kind thing. If you no get ovu ojo, ovu bishi, ovu ojo, ovu oku, you no go get mind say you wan go take person life wey be say no be you give am. This una ovu ojo, ovu bishi wey una carry come life, make una let peace reign. If you dey into marriage, you see say the man, you don dey think say the man dey get side chick, e dey do funny funny thing, e no dey do the thing wey e suppose to dey do before. You don notice say kpuruke waka don dey dey. You as a woman, you as a man, my dear brother, my dear sister, make you pack your load comot for the marriage. Una fit still be husband and wife, una go dey separate places. Una fit still be husband and wife, una go dey distance. The woman go dey your own, you go dey your own. Una go dey come see each other once in a while. If una know say una no fit stay together under one roof, e still dey happen like that. Many marriages dey wey be like that. Husband and wife, they go be legally married husband and wife, but due to some certain things, they go dey in their different ways. This one go get im own apartment, this one go get im own apartment. Everybody go dey im dey. So if they dey do am like that, nobody dey get problem. Nobody dey get problem. Una go still maintain una relationship dey go, and peace go reign. Abeg, I take God beg you. If you dey into marriage, I'm still pleading with you again. I dey beg you. I take God beg you. I kneel down beg you. If you dey inside marriage, you see say the marriage, una don dey exchange words. Anytime una dey fight, una go dey threaten each other with funny funny words. Abeg, my sister, abeg, my brother, Run for your dear life. Na who dey alive dey marry. There is no marriage in the grave o, no husband and wife in the grave. You no go fit die now, you no go fit come kpeme now. This man now, this woman now don kpeme this man now. This man no go go yonder there go marry. And you wey dey earth now now, anyway, you wey first get mind take do this thing, only God know wetin you carry for mind. Maybe na wetin you dey do na make your husband first of all dey preach for you, dey tell you make you repent. Because you no wan make the man know the truth or know wetin, na only you just know wetin be your problem. But I'm telling you, this woman, you can never go scot-free. The curse must take its due course. You will go in for whatsoever a man soweth, he will reap. You can't go scot-free. You can't take life that doesn't belong to you. No be you get this man life now. No be you get this man life. Make una take life easy. Make una take life easy. Men are meant to cheat. That is their nature. If you come see say you get cheater, a husband wey be cheater, abi na cheater, abi na cheater na dey call them. If you come know say na that kind man na you get, you don talk talk, you no fit bear am, you no fit tolerate am, pack your load and go. After all, see you now, you don born wetin you wan born finish. And the worst part of it, all these one na people wey don old inside marriage. Na dem dey swore, dey fool theirself like this. Wetin come be all this madness all about now? Abeg, I no want to dey see all this kind thing. Eh? Must we always carry negative news about Nigeria every blessed day? Every blessed day, new one news of the other must come out. Eh? Why Africans, why una no dey learn? Africans, when una go take learn? When una wan take learn, Africans? You just send a innocent man, man full of life, man wey come from work, he don talk to you as husband and wife. The man don even clear him mind, he don go.